Türk Hava Yolları geçen yıl 2 milyar euro kar ettiğini açıkladı ve bununla gurur duyuyoruz dedi. Biz milletin parasıyla kurulan bu hava yolundan bu milletin %50 daha ucuza yararlanmasını istiyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza, her bir vatandaşımıza yılda bir sefer en azından gidiş dönüş %50 indirimli uçak bileti vermeleri gerekiyor. Arkadaşlar, Türk Hava Yolu kimin malı? Milletimizin parasıyla alınan uçaklar bunlar. Bir vatandaşımız izin zamanı geldiği zaman ya da içinde bulunduğumuz bu dönemde uçak bileti araştırmaya başladığında eli ayağı titriyor. Nasıl alacak? 3.000 euro ödeyecek.